Apo em vê nîqaş bikin. Lê taban berê em dest pê bikin di şexsê rêheval Viyan Soran kî duho salvegera çalekiya heval Viyan bî û di şexsê hemû şehîdên cangoriyên azadiyê em hevala dawetê daxilkî serihê şehîda dikin. Em çawa pêk tînin? Ji helbestekî me bigire, ji stranekî me bigire, ji lûrandinekî me bigire, ji xwedîderketina berhemên wek dibê kevneşopiyê derketin em çiqasa vê vê wek dibê birêve dibin. Vane hemû mihawireyê nîqaş yanî kil mihawir mewcûd el wereqa reh natiye le refîqat û hinê ضمن هل محاور رح ندير هل بانيل يعني هل الندوة الحوارية. واحد من المحاور راستيا سەرۆکەتیە di wêjeya jin de حقيقة القائد في أدب المرأة محور الأول. محور الثاني ثقافة وفن المرأة في حقيقة الحياة çand û hunera jin di rastiya jiyanê de. محور الثالث di rastiya seroketiyê de avabûna sîstema rêveberiya xweser يعني ثلاثة بناء نظام الإدارة الذاتية وحقيقة القائد. Em ê di vê sêbeşna de nîqaşê xwe daxînin. Mî ji bo vê gotinê em ê mustaqbelê xwe ser ya vê gotinê de vê çawa ava bikin. Yanî gelek guman hene di vê nada ji xwe hevala me pirs kirin hûn ê di pirsê xwe de herêka em ê nerînê we bigirin di vî alî de. Yani niha bawerim serokatî gelek pirtûk nivîsandine di hemû wara de, di warê dînî de, di warê felsefî de, di warê civakî de, di warê eskerî de, di warê jinê de yani gelekî wext kişandiye li ser wan kitêban. Rastî belkî kêmasiya me jin in, jinê nivîskar e jî yani me nikarîbû em gotinekî wî derxin ya jî paragrafek ji nivîsî wî na em derbixin, em tehlîleke xwe serê çê bikin. Bê ku em behsa navê wî jî bikin. Yani me dikarîbû tenê em di dawiyê bibînin ku ev gotin min ji filan kitêbê rakiriye. Yani em Me derpêk bînin. Ji ber em ziman dibêjin bê ser û jiyan nabe, lê hefqa kêmayî 24 sal nehin dike. Serokekî weke Rêber Apo di Îmralî neqeba çar dîwara nîvê behrê de bê, ji ber çi ku rastiya însanetiyê ye. Ji ber çi ku bê rastiya serokatî jiyan nabe. Bê serokatî jiyan nabe. Heger ku ew kesên ku îro serokatî kirî nêvê behra neqeba çar dîwara de ew xwe azadî jiyan nakin. Ew xwe ne azad in ku jiyan dikin. Belê dixwin û divexwin û zulma xwe jî dikin. Lê ema ne azad in. Ew zulma dikin ji neazadiya wa ye. Ji tengiya wa ye ku jin kirine hedef li pêşiya xwe. Heger ku ne ji tengiya wa ba, ne ji fikirê jinê ba, ne rastiya jinê ku dayî xuyakirin li re nekirine hedef xwe. Çand xwe dîrok e. Çand xwe dîrok e. Çand xwe dîroka însanetî û mirovahiyê ye. Lendana însanetiyê ye. Derwîşa însanetiyê ye. Ji ber heger ku tu çanda xwe xwedî dernekevî tu li dîroka xwe xwedî dernekevî. Heger ku tu li çanda xwe xwedî dernekevî tu li jinê xwedî dernakevî. Heger ku tu li çanda xwe xwedî dernekevî tu li weja xwe jî xwedî dernakevî. Ji ber çi ku girêdayî hev e. Belkî me gerî dirêj kir, heta saetkê jî em karin bêjin, lê tişta em bêjin gerek em di emel de pêk bînin. Divê em di emel de pêk bînin. Gotina bê serok jiyan nabe, jin jiyan azadî, ez xwe diya di şehîdê jin im. Wek dayika di şehîdê jin im û ez ê ne poşman bim ku ez jî canê xwe bidim. Ji bo azadiya jinê, ji ber çi ku azadiya jinê girêdayî azadiya Rêber Apo ye, azadiya Rêber Apo girêdayî azadiya jinê ye û girêdayî her duka girêdayî azadiya însanetî û mirovahiyê ye. Ji ber welê dawî jî ez dibêjim bê serok jiyan nabe, jin jiyan azadî. أي شيء إذا المرأة ما هي حققت الحرية بذاتها حققتها لنفسها ما في أي حدا رح يحققها لها. طبعا بهالأمور هاي كلياتها نحن نحقق حريتنا بأي طريقة على أي مبدأ، هو بمبدأ لا حياة دون القائد. أنا آخذ الأمور بمتسع، طبعا تفكير المرأة لازم دائما يكون واسع من جميع الاتجاهات، جميع المجالات، تكون ملمة بجميع الأحوال، بكل الأحوال هي أم قبل أن تكون أي شيء، فعم تدير أمور البيت، تدير أمور العمل، فيها في عندها القدرة هاي، ولكن الثقة بالنفس عندنا قليلة، وسبب ثقة عدم الثقة بالنفس هاي اللي قليلة متواجدة عندنا هو عدم معرفة. معرفتنا لذاتنا، ومعرفتنا ذاتنا يكمن بالتدريبات اللي نحن نخضعها، تدريبات خاصة بالمرأة لإلنا، أنا أعرف أنا مين، شخصي أنا مين. طبعا القائد يقول أعرف نفسك، هي يعني فعلا جملة معبرة ومؤثرة كمان، إنه بالفعل أنا ما أعرف نفسي غيري ما راح يعرفني، أنا ما أعرف نفسي ما راح يكون عندي ثقة إنه أنا أخلق شغل جديد أو أخلق فن جديد. فأهمية هاي الكلمة لازم تكون دائما ببالنا، دائما مراودتنا، إنه لازم نعرف نفسنا بحياتنا اليومية، حياتنا العملية، فكرنا الأساسي بأي حد نحن موقفين فكرنا، نحن ضمن قوالب.